LG A510 bilgisayarımızın fan temizlenmesini çekmiştik. Fan temizlenmesini çekmiştik. Hard disk değişimini göstermiştik. Şimdi de klavye. Bunun en çok şeyi klavyenin bozulması. Klavyenin tuşları zamanla basmıyor. Ben 3-4 kere değiştirdim. Usandım yani klavye değiştire. Klavye değiştire usandım. Klavyesinin şuralarında dişleri var. Bak şurada görürseniz bak şurada bir diş var. Böyle bastırdığınız zaman içe gidiyor. Burada var. İçe gidiyor. Efendim kenarlarda işte böyle dişleri var. Fakat en önemlisi o dişlerden ziyade bilgisayarın arkasında klavyeyi tutan klavyenin göbeğinde bir vida sistemi var. O da şurası var. Yani bu fan bölümünün olduğu yerin pile yakın hemen şura. O vidayı sökmeden klavyeyi sökmeye çalışırsanız klavyeyi kırarsınız. Bu vidayı öncelikle tam klavyenin ortasında göbeğinde bu vidalama yeri var. Önce bunu söküyoruz. Basit yani klavye değişimi öyle zor bir şey değil. Şimdi bunu vidayı düşürmeden çıkartmaya çalışıyorum. Evet. Vida çıktı ama çıkmadı. Evet. Evet. Vidayı buldum. Vida buraya düştü. Böyle küçük bir vida. Bunu çıkarttıktan sonra bilgisayarımızın açıyoruz şöyle. Şimdi tek yapmamız gereken bu kenardaki bu dişleri ileri iterek klavyemizi şöyle yukarı kaldırmak. Evet ben hafif kaldırabildim. Evet burayı kaldırdım. Burayı kaldırdıktan sonra buradaki dişleri de yine tornavida yardımıyla böyle tornavida yardımıyla buralardan kaldırıyoruz. Şurada bir tutan yer var gibi. Yine bunu tornavida yardımıyla evet. Bunu biraz şöyle yukarı çekersek herhalde o dişler de çıkıyor. Evet. Bak yukarı çektim. Önce buradaki dişlerden kurtarıyoruz. Öncelikle burada 2-3 tane diş var. Ondan sonra bilgisayar ekranına doğru böyle çekerek klavyeyi çıkartıyoruz. Çünkü burada da dişler var. Klavyenin buralara geçen bak burada ama buralar çekmeyle çıkarılıyor. Ama şuradaki dişler itmeyle içeri doğru iterek bak burada çok küçük bir diş. İçeri doğru itiyor. İtince burayı kaldırabiliyoruz. Burada da bakayım 1 2 3 4 tane. O dişlerden kurtardıktan sonra ekrana doğru klavyeyi çekiyoruz. Kayarak çıkıyor. Şimdi klavyeyi çıkarttık. Önemli olan noktamız klavyenin altında bir bağlantı var bak. Klavyenin altında. Klavyenin çalışmasını sağlayan bağlantı bu geçmeli girmeli. Böyle şuraya gel. Siyah klavye bağlı. Şu anda bağlı. Ben bunu çıkartacağım. Şöyle çıkartayım sizin rahat görmeniz için. Şöyle. Burada altta da bir parçası var. O ikisini de şöyle tutarak ekrana doğru yani geriye doğru şöyle çekiyorum. Çektim ve çıktı. Evet. Böyle mavi bir
iki katmanlı bir yeri var böyle. Evet. Buraya çekip çıkarttıktan sonra klavyemiz artık boşta. O dediğim vida yeri de burası. Bak ortada bir tane tek vida yeri var. Bunu sökmeden zorlarsanız klavyeyi kırarsınız. Şimdi ben bu klavyeyi söktüm. Çünkü bazı tuşları çalışmamaya başladı. Yine 2 yıl olduydu değiştireli. Yenisini alırsanız getireceksiniz. Aynen önce bu aparatını takacaksınız. Bunu da iki elinizden şöyle iyice zorlayarak yapın ki, yani zorlayarak derken çok da zorlamayın ama tam geçtiğine bak, bunun çok ince bir noktası var. Böyle geçtiğini hissediyorsunuz. Boşta olmadığını, tam geçtiğini hissettikten sonra önce şu dişleri geçiriyorsunuz, önce ön dişleri. Ondan sonra zaten üstüne bastığınız zaman, böyle köşelere falan bastığınız zaman klavye yerine oturuyor. Ben onu yapmayacağım, tekrar uğraşmayayım diye, çünkü klavyeyi temizleyeceğim. Bu da bu kadar. Evet arkadaşlar, teşekkür ederim. Yine beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız.